Сегодня мы участвуем. Фахамат Раис Аль-Мухтарам, Сейдат Васада, Сейд Дмитрий Николаевич, Аздака Али Аза, Сейдат Васада, Юшрифуни Ан Ушарик Аль-Йом, Ниабатан Ан Лихукумат Муску, Ан Нурахаб Бикум, Би Хадихи Мунасаба, Айндама Нахна Нафтах Аль-Йом, هذه الساحة ساحة باسم الباطل الوطني الجزائري الأمير عبد القادر. تاريخي لافتتاح ساحة باسم عبد الأمير عبد القادر، وندعوكم لناخذ صورة عامة.